Azul fell-awen. Bon, nekk d Kicu Ṣaleḥ, d yiwen n l'adhérent de l'atelier La Poésie Théâtralisée, akked l'animateur-nneɣ, bien sûr, monsieur Zeknoun Lḥusin, Irij Asemmaḍ. Nxeddem s lferḥ, aql-aɣ ass-agi nerza-d ad nexdem, amek i s-qqaren, un tableau ɣef Yennayer. Ncallah ad yili di lebɣi-nwen, tanemmirt-nwen. Isem-iw Ḥusin Zaknun, animateur l'atelier La Poésie Théâtralisée dagi deg uxxam n yidles Dda Lmulud Mɛemmri. Isem-iw n tẓuri Irij Asemmaḍ. Ad wen-d-awiɣ taseddart kan, dɣa ansi d-wwiɣ awal-agi Irij Asemmaḍ. Yemmendeg yiri semmḍen mi yerna ugris fell-as. Yesbur tagut imeṭṭawen, ajajiḥ yerfed timḍellas, lecfur uqqlen d isɣaren, si tiṭ teffeɣ-d tujma-s. Tanemmirt. Bon, isem-iw Yamina. S cwiṭ usefru kan n Yennayer. Ata yerza-d Yennayer, s lferḥ ara t-nqabel, s wansayen-is ad t-nmagger, amar tagnit fell-aɣ ad tbeddel. D kečč i d tawwurt n wagguren, yis-k reḥben wat tmurt. Tegliḍ-d tumert i yimdanen, ad ttun kra iɛeddan ifut. Nessaram talwit i wulawen, ahat ad ɣ-d-gluɣ s ttbut. Isem-iw Taninna. Ḥerzekt. Ur wen-d-nniɣ asefru-agi. D nekki. Ha-tt-a tṣebḥit tebda, acmumeḥ yesbur udmawen. Yal wa icebbeḥ yerna, ass-a d tameɣra n Imaziɣen, abernus yessuli ihegga, yettraǧu wat isbuden. Teqqim-d tqendurt d lfuḍa, s yis cebbḥent tsednan ixxamen. S tiẓeṭ i d-nger lfal, ɣur-k ad k-id-nemmager. Gar lelwan nefren amellal, i wakken ad k-id-nesseḥḍer, d taswiɛt akken ad d-nemlal. Yak uliɣ am yilemẓi am umɣar, s lferḥ ɣur-k i nemmuqel, ansuf yes-k a Yennayer. Azul fell-awen, Linda Ǧaɛfri, d l'adhérente daxel l'atelier de poésie théâtralisée. Ass-agi nxeddem-d aṭablu ɣef Yennayer, nsemma-yas tawacult n Yennayer. Abruy n tayri ttaruɣ, bdiɣ-t nekk s nnehta. Deg usefru mi akka tedduɣ, rekbeɣ asigna ar tgelda, wwḍeɣ tigelda n tayri, zedmeɣ tifyar n tira, zedmeɣ tiqejmar usmekti, akken asefru ad d-yini kra. Kečč d aggur deg igenni, ḥemmleɣ afus-ik ɣef snitra. Ččiɣ aktayen d imensi, ččiɣ aktayen d imensi, nnehta teqqel d tagella. Anaẓur akked tsekla di tgelda n tayri. Tanemmirt. Azul fell-awen, c'est Nariman de Rǧawna, Tizi Ouzou. Donc, ass-agi aql-aɣ akked l'atelier de poésie théâtralisée, ilmend n usfuggel n Yennayer. Donc, ad wen-d-awiɣ un extrait deg usefru i xedmeɣ i Yennayer, ncallah ad yili di lxaṭer. Yerza-d ɣur-neɣ Ḥakuza, winna iɣef i d-tḥekku setti. Ma ur teẓrim d acu-t ay atma, nekkni nesfuggul-as imensi, isufar mlalen di ṣa, tennejmaɛ-d twacult d tirni. Tanemmirt-nwen, Yennayer aseɛdi amerbuḥ.